Ku igenekerezo ry'7 Kigarama uno mwaka niho hasozerwa ibikorwa vy'inama igira 10 y'ihuriro ry'inama nshingamateka na nkenguzamateka zo mu bihugu vyo mu karere k'ibiyaga binini. Ibikorwa vy'iyo nama bikaba vyamaze iminsi 4, bikaba vyabereye mu ihoteli Royal Palace yo mu gisagara ca Bujumbura. Ivyo bikorwa vyasozerewe mu kubisikanya hagati y'umukuru w'inama nshingamateka y'igihugu ca Republika ya Kongo, Nyakubahwa Isidore Mvuba, yahora arongoye iryo huriro, n'umukuru w'inama nshingamateka y'u Burundi, Nyakubahwa Pascal Nyabenda, agiye kurongora iryo huriro. Mu kubisikanya, umukuru w'inama nshingamateka y'igihugu ca Republika ya Kongo yarashikirije ibimenyetso mugenzi warongoye inama nshingamateka y'u Burundi, bigizwe n'idarapo ry'iryo huriro, akanyundo n'ibindi. Mu kurangiza inama yari imaze iminsi 4, harashikirijwe itangazo risozera ibikorwa vyayo. Bimwe mu vyashikirijwe muri iryo tangazo, abitavye iyo nama igira 10 y'ihuriro ry'inama nshingamateka na nkenguzamateka ryo mu bihugu vyo mu karere k'ibiyaga binini, baremeje urutonde rw'ibikorwa n'uburyo buzokoreshwa mu mwaka w'2020 ushira uw'2021. Abitavye iyo nama bahamagariye ibihugu bigize ishirahamwe CIRGL kubahiriza amasezerano vyateye ko umukono, na cane cane kwirinda gusotorana no gushigikira imigwi igwanya ibindi bihugu. Basavye ko hotunganywa inama ihuza abakuru b'ibihugu bihurikiye mu ishirahamwe CIRGL gukoranya inama ibahuza mu ntumbero yo gutorera inyishu amatata ari hagati y'u Burundi n'u Rwanda. Barongeye bahimiriza amaleta gufata ingingo zihambaye zo kurwanya umugera wa Ebola mu karere. Abitavye iyo nama bahamagariye ibihugu bizotunganya amatora yo mu mwaka w'2020 kuzoyatunganya ku neza ya bose kandi ku mugaragaro. Inama igira 11 y'iryo huriro ikaba izobera mu gihugu ca Kenya muri Kigarama umwaka w'2020. Mu gatondo ko kw'igenekerezo ry'9 Kigarama, umukuru w'inama nkenguzamateka y'igihugu ca Kenya, Nyakubahwa Kenneth Lusaka, yari yitavye ibikorwa vy'iyo nama igira 10 y'ihuriro ry'inama nshingamateka na nkenguzamateka zo mu bihugu vyo mu karere k'ibiyaga binini, niho yaganuka asubira mu gihugu ciwe. Akaba yaherekejwe ku kibuga c'indege n'icegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka, Nyakubahwa Space Caritas Njebarikanuye, ari kumwe n'abakuru b'imigwi yamaho yo mu nama nkenguzamateka.